Amavuga 50 y'icongereza akunda gukoreshwa. 50 most common English verbs. 50 most common English verbs. Ni kuvuga amavuga arakenewe cyane mu ndimi zose. Nico gituma rero nzanye aya 50 akunda gukoreshwa mu congereza. Tugira twiga icongereza. To be, kuba. To have, gufita. To ask, kubaza. To do, gukora. To get, kuronka. To go, kugenda. To hear, kumva. To say, kuvuga. To know, kumenya. To like, gukunda. To love, gukunda. To need, gukenera. To want, gushaka. To think, kwiyumvira. To eat, kurya. To drink, kunywa. To watch, kuraba. To sleep, kuryama. To cook, guteka. To clean, gusukura. To open, kugurura. To close, kugara. To learn, kwiga. To teach, kwigisha. To study, kwiga. To write, kwandika. Ntabwo tuvuga ngo we write, tuvuga write, kwandika. To read, gusoma. To assign, gutegeka. To listen, kumviriza. Ntabwo tuvuga listen, tuvuga listen. Iyo te nituyivuga iri silent. To work, gukora. To submit, kubaha. To explain, gusigura. To contact, gukorako. To send, kurungika. To buy, kugura. To sell, kugurisha, kudandaza. To pay, kuriha. To advertise, tuyivugiramo advertise, kugabisha. To finish, guheza. To see, kubona. To visit, kugendera. To explore, kwinginga. To speak, kuvuga. To fly, kuguruka. To ride, gutwara ikinga canke gutwara ifarasi. To give, guha canke gutanga. To take, nituvuga take ni take, kwakira. To stay, gusigara. To swim, koga. To relax, kuruhuka. Nukwiga gusoma icongereza neza, apana gusoma icongereza nk'ikirundi. Hama wewe uravyi video, ntiwibagire gukora like na partage. Utarakora subscribe, ariyo sabone, ntiwibagire kuyikora kuri iyi channel yacu canke page yacu, kugira ibintu byose bishasha bizokwame bigushikira. Kandi turiko tubapangira programme nziza y'icongereza, cyo gituma mwotegerezwa gukora sabone kugira bizobashikire byoroshe. Murakoze.